Alor, get ki li dir. Je vous exhorte donc, moi, le prisonnier dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. Merci Seigneur. En toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité. Vous efforcez de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Par le lien de la paix. Merci Dieu. La donk, li pou dir, il y a un seul corps et un seul esprit, comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême, un seul Dieu, le Père de tout, qui est au-dessus de tout et parmi tout et en tout. Merci Seigneur, merci Jésus. Donk, nou va lir sa ti bout la osi. Li dir, mais à chacun de nous, la grâce a été donnée selon la mesure du don de Christ. Merci Père. Papa, ce matin, nou le loue twa, nou le dir twa mersi. Depi sak zour, Seigneur Dieu, antan to nou Papa, to ansegn nou a marse, to ansegn nou, Seigneur Dieu, a respekte lapel ki to'nn apel nou. To ansegn nou, Seigneur, dan ki fason nou bizin marse. To ansegn nou, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Nou kapav marse parski nou ena lipie antan imin, me nou ena enn latitid de la mars kan nou an twa, dan le nom de Jésus. To demann nou se matin pou et dign de twa. To demann nou se matin pou et fidel a twa. Alor se matin, Seigneur, ed nou. Ed sakenn de nou se matin pou nou konpran, pou nou kapav vreman ariv, Seigneur, ziska la kot to'nn predestine nou bizin arive, dan le nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Donc voilà, ce matin, le titre de mon message, c'est l'unité. L'unité dans la parole de Dieu. Linite vizavi noumem. Me se matin, mo ser bienneme, donk, li dir nou isi, je vous exhorte, li exhort nou. Donc, moi, le prisonnier dans le Seigneur. Mo krwar si nou chek sa enn kou, enn prizonie, li pa fer seki li anvi. Kan inn trap li kouma enn prizonie, inn met li, li fer tou seki lalwa de laprizon dir li. Me pourtan, lalwa de laprizon, si nou bien gete, li dir. Me lalwa de Die, li akonpagne avek lagras de Die, mo ser bienneme, li pa dir. Li demann enn vokasion, sa. Li demann enn vreman, kouma li dir nou isi, kouma la li dir nou, an tout imilite, an tout imilite. Nou bizin ena set limilite odedan de nou. Merci Seigneur, merci Jésus. Gloire à toi, Père. Gloire à toi, Jésus. Nou bizin ena sa. E li pa dir nou zis limilite, tann ki li dir nou. E douser. Pa zis bonbon ki dou. Nou, nou bizin prodwir bann douser kan nou an Kris. Se pou sela ki Labib dir nou dan laparol de Die, dan 2 Korintiens 5, 17, kan nou an Kris, nou enn nouvel kreatir. Alor, nou bizin ena set douser. Ena an nou, nou bizin prodwir sa douser la. Ou kone kan enn kikenn ki koz dou, enn kikenn ki koz vreman avek enn douser, nou pou esey, nou kapav et ki kalite nou ete, me sa bout douser la, li pou permet nou esey ouver nou zorey, ekoute. Li pou permet nou sa, mo ser bieneme. E li dir, avek pasians, nou bizin ena sela. Donk, Galat parl nou, li form parti dan le fri de Lespri, lapasians. Nou bizin ena lapasians. Kifer li dir nou ena lapasians? Mwa, mo konn gran dimoun dir koumsa, lapasians, li geri lagal. Kan nou ena enn lagal, mem nou met enn medsinn, li pa geri toutswit. Nou bizin ena pasians, tegn li. Alor, mem, mem nou ena sa boubou la, nou bizin ena pasians pou netway li, pou aplik sa medsinn ki dokter ou dimoun inn dir nou la. Ou dimoun inn dir nou la. Dimoun inn dir nou, tapaz. Nou bizin ena set pasians pou netway li, pou lav li ek delo so. Nou bizin ena enn pasians. Li form parti dan nou lavi, linite, imilite de Kris. Alor, mo ser bieneme la, koumsi li pe koriz nou la, li pe aprann nou kouma nou bizin marse. E nou fek sante taler la, e li dir lao, marse d'une manière digne. Tou dimoun marse. Tou mem konn marse. Me nou, antan anfan de Die, nou bizin konn marse. Nou bizin mars dign, pa pou nou legliz ki nou frekante, me pou selwi ki inn apel nou, se Zezi Kris de Nazaret. Nou pa mars kouma nou anvi. Nou pa al kouma kot nou anvi. Nou bizin vreman ena an nou set limilite dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, Segner. Li dir, vous supportant les uns les autres avec charité, lamour. La, dan le moman, ena bann relizie la, dan le moman, akoz zot ena enn promes ki zot inn fer, ou inn dir zot fer, zot pe fer vreman lasarite. Yer, non, avantier, mo krwar. Lindi, mo tifi ti, mo ti zanfan ti Port Louis. Alor li vini, li dir mwa, enn misie bien barbu, long barbu, dan lari Desforges, li dir li, "Mamzel, mo donn ou enn sak." Mo tifi inn get dan sak. E la, li pe donn de trwa dimoun. La, mo tifi inn pran, la, li ouver li toutswit devan li. Li dir, "Mama, mo ouver li, mo gete." La, mo trouv ena bonbon, ena badam, sipa ki zafer ladan. Me pa pwazon, pa lezot kiksoz ki. La, li dir, "Mo pran," me kouma mo pran, mo dir, "Segner, mwa, mo rann twa gras, mwa." Li demann, mo pa kapav zet li dan so figir ou dir li, "Non, non, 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 mo pa pran sa." Li dir, "Me mo dir Bondie, mo rann twa gras. Tou apartenir a twa." Li dir, "Mwa, misie la, tou long sime, misie la pe donn tou dimoun, aret so loto, e pe donn tou dimoun, pe donn." Li pe fer lasarite. Me isi, kan Die koz lasarite, li koz lamour. Li pe fer sa avek amour la, oubien pou montre akoz li ena kas. Mwa, mo dir sa koumsa. Pe konpran? Ena lamour ladan. Ena lamour de Die. Bizin ena lamour de Die. Lamour de Die, mo ser bieneme, kan la, nou trouv enn dimoun dan enn sitiasion, nou anvi tir li. Dezir de nou leker, ed li pou tir li. ed li pou tir li, mo ser bieneme. Alor, li dir sa isi. Siport nou lezin lezot avek amour. Parfwa, mo ser bieneme, nou bolom ki akote de nou, nou pa kapav siport li avek amour. Nou reste akoz ki afer. Nou fer kiksoz parski bizin fer. Me non, bizin ena lamour de Die ladan. E kan ena lamour de Die, pou ena kiksoz pase, mo ser bieneme, dan le nom de Jésus. Verse 3, li dir, vous, efforcez, efors noumem pou konserv sa linite de Lespri par le lien de la paix. Konserv li. Finn ena frizider mintnan, ki nou konserv tou nou kiksoz. Me ena nou leker pou nou kapav konserv tout lavolonte e laparol de Die, mo ser. Konserv seki Bondie inn dir nou pou fer dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Li dir nou, efors nou. Parfwa, nou, ler nou santi nou inkapab, me li dir nou, efors nou. Fer nou enn lafors, fer nou enn devwar pou nou kapav vreman viv dan sa linite de Kris la. Donk, li dir linite fer lafors. Nou bizin ena set inite la, mo ser bieneme. Linite dan lapriyer, linite dan lafwa kretienn. Ini nou lezin lezot. Nou bizin ini nou, mo ser. Parski get Labib ki dir nou, kan de ou trwa dakor pou dimann mwa enn kiksoz, li dir, krwar ki zot inn resevwar. Fode nou ini nou dan, li dir nou, la li koz Lespri la, hein? Nou bizin ini nou dan Lespri. Lespri de Die, pa nou lespri. Ayo, wi, inn dir mwa priye, mo priye. Ayo, mo pa kontan pou sa lapriyer la. Ayo, sa so, li so zafer sa. Non. Nou bizin ini nou. Ini nou, mo ser bieneme, pou sa vinn enn lafors, pou sa donn enn rezilta. Se pou sela ki touletan mo dir zot, kan enn kikenn demann nou pou priye, nou pa priye parski li'nn demann nou. Nou pa priye parski nou dan lasanble, bann lasanble priye. Non. Nou bizin vreman ini nou dan sa lapriyer la. Nou met tou noumem, tou nou leker ladan. Nou met tou nou lafwa ladan pou enn rezon ki sa kikenn la, li sorti ladan. Sa kikenn la, li sorti. Me si sakenn, kan nou priye, sakenn pans so kote, amenn so manier, li pa pou bon, mo ser bieneme. Nou bizin vreman ini. Ini dan laparol de Die, seki laparol de Die dir samem. Nou bizin ena linite dan laparol de Die. Linite avek nou frer, nou ser. Gard sa, li dir, efors nou, sa bout la mo kontan. Vedir, Die ti kone ena enn moman kot mo pa pou kapav. Akoz sa, li dir mwa, efors mwa. Parey kouma enn medikaman, kan zanfan pa le bwar, ki nou dir li, non, to bizin bwar enn tigit, seye bwar enn tigit, bwar enn tigit, mo garson, bwar enn tigit. Li pou bon pou twa. Nou pe fors li pou bwar sa, parski nou kone, kan li pou bwar sa, li pou ena enn rezilta. Alor, nou osi parey, nou papa finn donn nou, nou profeser inn dir nou, efors nou pou nou kapav prezerv sa linite la. Vedir, ena kikenn ki pou kapav kokin sa, ou, parski li kone linite fer lafors. Si vreman mo ini avek enn ser, mo ini avek trwa, kat ser pou priye, li kapav vinn sem enn ti divizion ant nou, li fer nou separe, lerla ki pou arive? Nou lapriyer, li pa pou ena sa lafors la, Parski odedan de nou finn ena enn ti kasir, me fode pa, Die pa le sa. Die oule ki so pep li ini, ini dan lafwa, ini dan lapriyer, ini vizavi lezin lezot. Gard sa linite de Kris la, mo ser bieneme. Sa li pou permet nou vreman amenn a lexistans seki pa existe. Amenn a lexistans seki pa existe. La kan nou ini pou demann Die enn kiksoz. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, sa ti bout la mo kontan, kan li dir nou siporte nou lezin lezot. Vedir, seki mwa mo konpran, ena enn fason kot pou ena enn ti zafer kot nou pa pou kapav siport nou. Me lerla nou al reflesi, ena enn kikenn ki lor nou latet, inn demann nou, siport twa lezin lezot. Akoz samem Labib dir nou, dan laparol de Die, li dir, si to ser, to frer akote de twa, to pa kontan li, to pa konpran li, be mwa ki to pa trouve, to zis tande, to kas to lagorz, to dir to kontan mwa. Mwa, mo dir, Segner ti bizin dir nou, serye, serye, sa malbrouk, to kontan mwa? Me sa kikenn ki pe soufer, pe mars bwate, eski vreman to ini to lafors, to lafwa ek li pou vreman elev li la? Die oule sa. Die atann sa de mwa ek ou, mo ser bieneme. Linite. Toultan mo tann sa, dir linite fer lafors. Ler mo dir de dimoun, lerla mo al verifie Labib, li dir, kan de kikenn dakor, dakor, li dir dakor, pou dimann mwa enn kiksoz, li dir, krwar ki to'nn fini resevwar li. La nou ini nou lamour, nou ini nou lafwa, nou ini nou konesans de laparol de Die. Nou finn vreman fer enn mayon la. Die pa pou kapav refiz sa la. Die pou donn nou. Alor, mo ser bieneme, nou bizin viv dan linite de Kris. Le pep de Die bizin viv dan linite de Kris. Nou bizin ini nou, mo ser bieneme. Ini nou, pa enn gos, enn drwat. Non, nou tou nou bizin ansam. Gete enn lot ti bout ankor, Die dir, il est doux d'être demeuré des frères et des sœurs ensemble. Nou kone kifer li dir sa? Li koz lasanble de zis. La kot tou ansam. Se enn linite la kan tou ansam. Se enn linite la, mo ser bieneme. Die rod sa omilie de nou. Pa separe, pa divize. Alor ki se matin, mo ser bieneme, e se matin, mo pe prepare, mo dir, Bondie, be, to dir mars dan linite. Mo dir, be, kan mo pe al bazar, mo fer enn soz pou mwa, hein. Kan mo pe al bazar, mo pe al mo tousel, zis mwa ek mo tant. Apre, mo refer, mo dir, non. Parski mo dir, Die avek mwa. Mo ini avek li. Nou de la. Nou pe ale. E mo dir, Segner, mersi. Se pou sa ki dir, mars dan linite. Pa mars kouma nou anvi. Mars dan linite de Kris. Alor, mo ser bieneme, linite, li fer lafors sa, mo ser bieneme. Kot ou dekouraze, akoz samem li dir nou, rod enn ser, tann touzour bann paster dir sa. Rod enn ser, rod enn frer, koste ou lafwa, ini ou lafwa ansam avek li, pou zot priye. Parfwa, ena zot trouve, ena nou fer, kan nou ena boukou, nou fer enn ti group sis dimoun la, sis dimoun isi, sis dimoun la, nou pa, pandan depi soz, nou pa pe tro fer sa parski nou pena ase dimoun. Nou fer li, Me lerla nou fini dir zot, sa sis dimoun ki nou met enn ti plot la, enn ti plot la, enn ti plot la, nou dir ant zot, sakenn priye, si zot ena enn zafer dan zot leker, tom dakor, priye. Se enn linite, mo ser bienneme. Mem ser la dir ou koumsa, li anvi met enn bag lor, li pe demann ou enn ed dan lapriyer. Fode pa ou mirmire lor la. Ayo, be mwa perdi mo letan vinn priye pou li gagn bag lor, be mwa ki mo pou gagne? Non, to pa konn so dezir ki fer. Tom dakor ek li, nou priye. Apar ki li dir ou, priye pou mwa aste enn revolver, la ou dir li kareman, non, ser. Me si li dir ou fer sa, Die li donn nou, li enn Die de mirak, li. Li enn Die de gras, si li trouve bizin donn nou sa, li pou donn nou. Me nou, nou bizin ena sa linite la. Si li dir ou, priye, ou kone mo bolom, tel zafer, tel zafer. Ou pa bizin poz kestion, ou dir, ayo, ser la, so bolom koumsa, so bolom koumsa. Akoz li koumsa ki li pe vinn rod enn ed ek ou. Li pe vinn rod enn ed ek ou. Alor, se matin, mo ser bienneme, ki nou kapav mars dan linite de Kris, viv dan linite de Kris. Nou ini nou ansam pou nou trouv Legliz di Die vivan grandi. Nou ini nou lafwa ansam. Nou ini nou dan lamour pou ki lepep de Die vreman, zot ena lakonesans de laverite de Die. Ini nou, nou pa dir sa so zafer, sa so, non, mo ser bienneme. La, li pa linite la, non. Me nou bizin ini nou ansam dan lapriyer. Ini nou ansam dan enn demann a Die pou lezin lezot, dan le nom de Jésus Christ de Nazareth. Kouma mem enn dimoun ki li pa konn Die, kan mo pe sorti, li kone mwa lapriyer. Kan li pou kriye mwa, li pou dir mwa, "Madam intel, ou pe ale priye pou mo bolom. Li malad lopital." Zame mo pou dir, "Ayo, li pa konn Bondie sa. Li pa al mem legliz ar mwa sa." Non. Mo pou priye. Parfwa mo vinn isi, mo dir zot, zot kone enn kikenn inn aret mwa, inn dir mwa, "Priye." Ankor zot dir bien, "Priye ou Bondie." Mo vini, mo priye pou li. Aster Die gete li. Se Die ki pou fer tou. Alor, se matin, mo ser bienneme, Die anvi vreman ki nou vreman ini nou ansam. Ini nou dan laparol de Die, kan kikenn donn nou laparol de Die. Ekoute, mo ser bienneme. Swa atantiv. Pa dir, "Ayo, ki ete sa pou li?" Non, non. Li pe donn nou enn bon kiksoz. Tom dakor pou ekout sa. Enn bon kiksoz sa. Ini ou ladan. Alor Die, mo ser, li pou vreman. E lerla seki mo kontan li dir, tou sela, li dir, ini nou dan le lien de la paix, il y a un seul corps. Il y a un seul esprit. Ki sa, se Lespri de Die. Zis Lespri de Die. Mo ena Lespri de Die, ou ena Lespri de Die. Mo pa kapav dir pou ou pli gran, pou mwa pli feb. Non, non. Lespri de Die, se Lespri de Die. Dan tout sa grander, dan tout sa pwisans, dan tout sa kapasite, mwa, mo bizin ini mwa avek Lespri de Die. Dan le nom de Jésus. Li dir, un seul esprit. Comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance. Pena de trwa lesperans. À une seule espérance. Espère en Dieu. En unité. Espère en Dieu. Li pou fer li, li. Li pou akonpli le dezir de to leker. Mersi Seigneur. Mersi Jésus. À une seule espérance par vos vocations. Merci Seigneur. Il y a un seul Seigneur, pena de Seigneur, enn sel Seigneur ena. Celui qui règne. une seule foi. Kone ti lafwa, gran lafwa, Die manifeste li, li. Parski ou remarke dan Labib, li dir, homme peu de foi. Oh, si grande foi. Li pa denigre seki ti lafwa, gran lafwa. Deki ou ena lafwa, si ou lafwa koumsa, li pou fer li dan sa mezir la. Alor, mo ser bieneme, enn sel lafwa ena. Seki Die inn donn nou la. Nou ki pou bizin grandi sa lafwa la. Nou ki bizin travay sa lafwa la. Okontrer, kan nou trouv enn ser ou enn frer, vreman pou mwa, hein, nou trouv li koumsi enn tipe andormi dan so lafwa, nou ankouraz li par laparol de Die. Nou ankouraz li, mo ser bieneme, parski nou kone avek sa, li pou gagn gran kiksoz. Avek sa, pou permet li trouv gran kiksoz. Nou pa dir, "Ayo, li pe dormi." Non, non. Nou ed li. Nou ed li. Nou ini nou avek li. Les nou priye, ser. Les nou priye ansam, afin ki Die grandi to lafwa. Afin ki Die li ed twa pou ki to lafwa vreman, li vinn vreman enorm. Parski Labib dir mwa lafwa pou permet twa amenn a lexistans seki pa existe, seki to pe rode la, se la ki to pou gagn sa. Nou exort li, parey kouma Labib dir, nou exort nou lezin lezot. Nou pa dir, "Be to ena ti lafwa, res ti lafwa, to pou gagn ti pti bonbon mem twa. Mwa, mo ena gran lafwa, mo pou gagn gro gato piman." Non. Nou ed li, mo ser bieneme. Nou ini nou ansam avek li pou li resevwar seki Die inn promet nou tou. Alor, se matin, mo ser bieneme, ini nou ansam, mo ser. Kan nou dir priye pou enn gouvernman, ini nou ansam, nou tou nou anvi ki sa gouvernman la, li sanze. Kan nou dir ini nou pou ki vreman legliz i al delavan, ini nou dan sa lapriyer la, pou ki legliz li vreman eleve, grandi. Kone legliz, se pa batiman, mo dir. Legliz, se le pep de Die. Alor, se matin, mo ser bieneme, nou bizin ini nou ansam dan lafwa, dan laperseverans. E sa bout la, mo kontan kan li dir konserv li. Nou konserv nou pomdamour. Pankor li gate, me mo krwar nou bizin. De mo ki enpe for la, kan li dir mwa, efors mwa. Vedir, mo bizin fer mwa enn travay. E tou sa travay la, mo ser bieneme, li pou fer an Kris sa. Li pou fer an Kris sa. Alor, se matin, mo ser bieneme, ki nou kapav vreman ini nou par Lespri, par le lien de la paix. Bizin ena lape omilie de nou. Bizin ena lape omilie de nou, mo ser. Bizin dan nou fwaye ena lape, mo ser bieneme. Bizin ena sa lape de Kris la. Mintnan nou ena Kris. Bizin ena sa lape la. Mari e fam bizin ini sa. Kifer ou trouv ena dega dan fwaye? Parski pena linite ant zot, sakenn fer zot zafer. Bolom fer seki pou li, bonnfam fer seki pou li. Me non. Labib ki dir nou, un homme doit quitter sa mère et son père et s'attache à sa femme, et ça devient un seul chair. Nou bizin enn sel, ini, ini. Samem ki nou trouv fwaye desire. Pena sa linite de Kris la odedan de zot. Me bizin ena sa, mo ser. La ou fwaye pou tenir selon lapromes de Die. Kot dir, seki Die dir, seki mo'nn ini, personn pa pou kapav separe. Me parfwa, kan nou pena sa linite la, lot la pou vini pou amenn sa separasion la. Alor, mo ser bieneme, ini nou, mo ser bieneme, mars dan linite. Mars dan linite de Kris. Mars dan linite de Kris, mo ser bieneme. E la, nou pou trouv Die vreman. Parski li enn Die fidel, li. Li enn Die fidel. Li enn Die pwisan. Li enn Die ki fer odela de seki nou panse. Alor, se matin, mo ser bieneme, fer seki Die demann nou pou fer. E li pe demann nou sa pou nou dibien. Li pe demann nou sa pou nou dibien, pou nou al delavan, pou nou grandi, pou nou vreman vinn seki li dezir nou vini. Li dezir seki nou vini, mo ser bieneme. Alor ki se matin, mo ser, anou ena sa. Ou trouve lao tit la, ena dir, inite de lafwa. Sa, se enn gran zafer, sa. Nou bizin priye par lafwa. Ini nou lafwa ansam pou demann Die enn kiksoz. Ini nou lafwa ansam pou nou kapav trouv bann mirak arive. Nou trouv bann gran gerizon manifeste. Nou trouv bann gran sanzman arive. Tou sela, li demann, enn sel dimoun pa kapav fer sa. Li demann enn legliz ki ini dan lafwa, dan lapriyer, dan lamour, dan lape. E la, legliz, li pou vinn vreman seki Die anvi trouve dan so lizie. Die anvi trouv enn legliz vreman, vreman, akoz sa, li dir nou, eski kan mo retourne, mo pou trouv enn legliz san rid, san defo? Alor, mo ser bieneme, ki se matin, ena linite odedan de nou. Ena set linite de Kris la. Ini nou, mo ser bieneme. Aprann ini nou dan nou lakaz. Donk, Labib dir nou minister koumans se nou avan. Apre, al andeor. Alor, se matin, mo ser bieneme, ki nou kapav vreman swiv le konsey de la parol de Die. Ouver Labib avek mwa dan Kolosien premie. Mo pou lir apartir verse 10. Get ki li dir. 10. Pour marcher d'une manière digne du Seigneur et lui être entièrement agréable. Alléluia. Portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Mars dan enn manier dign di Segner e li et antierman agreab. Kan nou pe mars ansam par lafwa, par lape, par lapriyer, li pou et agreab a Die sa. Mersi Segner. Li pou et agreab. E sa pou permet nou port de fri an tout sort de bonn zev. De bonn zev, pa move zev, de bonn zev. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mo pa ti pou lir sa ti bout la, mo lir li. Verse 11. Li dir, fortifiés à tout égard par sa puissance glorieuse, en sorte que vous soyez toujours avec joie, persévérance et patience. Alelouya. Kouma nou kapav pa ini nou avek laparol de Die? Pa fer seki laparol de Die demann nou fer. Nou bizin ini nou avek sa, parski li tro bon. Li tro agreab, sa bann parol la. Li tro, pou mwa, mo dir, li tro korizan, li koriz nou. Li donn nou gou pou marse. Li donn nou gou pou viv pou Kris. Li donn nou gou pou fer kiksoz pou Kris, pou ki le nom de Dieu li et glorifie. Pou ki le nom de Dieu li vreman rekoni, mo ser bieneme. Li dir nou mars dign. Fer seki Die dir nou, mars kouma Die dir nou. Kone parfwa nou marse, nou pa kone manier nou pou marse. Nou anvi al isi, nou anvi al isi, nou anvi al isi. Non. Die inn tras enn semin pou nou marse. Mars dan sa semin la. E se semin, li laverite e vi. Li pou amenn nou dan tout verite e li pou amenn nou a lavi, pa a lamor. Mersi, Segner. Alor ki se matin, mo ser bieneme, aprann nou, sirtou ou pe tarde pou trouv enn kiksoz dan ou lavi, sers sa linite de Kris la. Demann Die, ed mwa. Kone parfwa ena nou konesans, nou dir, non, mo pa bizin, mo tousel, mo ale. E 25 an mo dan Lesegner. E mo'nn batize, mo parl an lang, mo kapav. Non, non, mo ser bieneme. Non, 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 non. Die kone ki li'nn dir nou. Kan de ini, kan de dakor, kan koz dakor, li pe koz ini la. Mo pa kapav si laser dir mwa sa, ser Malgroup, dakor avek mwa, priye ansam avek mwa, pou mo kapav fini terminn mo lakaz. Mo pa kapav dir, ayo, ser la pe anvi terminn so lakaz, be mwa, ki mo pou fer mwa? Non, mo ser bieneme. Mo bizin dakor avek li. E kifer mo bizin dakor avek li? Parski mo Bondie inn dir mwa, zwazo ena enn nik, renar ena enn tanie. Mo ser pe dezir ena so enn lakaz pou li reste. Alor, mo bizin ini mo lafwa ek so lafwa pou li res dan enn lakaz, pa dan sime. Sa seki mo Bondie inn dir mwa. Hey, si mem enn kikenn dir mwa koumsa, ser Malgroup, ou kone, mo anvi aste enn loto. Pe prese. Mo anvi aste enn loto parski mo traze travay lwin, isi laba, batat kanbar. Zame mo dir, mwa, mo pe bizin marse al fer vizit, mwa, mo pe bizin marse al legliz. Non. Non, mo koko. Non, pena sa dan mwa. Non, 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 non. Mo pou dakor avek mo frer. Mo pou dakor avek li, mo pou priye pou li. Se Die ki pou debours sa kas la, pa mwa. Mwa, mo nek zis selman, mo ini mwa avek mo frer. Die kone ki mo frer pe bizin, mo ed li. Die donn li enn pli bel loto. Mersi Segner. Alor, mo ser bieneme, kan enn kikenn malad pe soufer, ini ou ansam dan lapriyer pou ki li geri. Touzour mo dir zot sa. Kan ou trouv enn kikenn malad, nek mwa, pou mwa, hein, mwa, mo panse, mo dir, be, si sa ti mo zanfan sa, ki mo ti pou fer? Mo ti pou al rod Ser Dorothy, mo fini rod Ser Dorothy, mo rod Paster Gora, mo fini, mo rod enn lot, mo vinn dan reyon de priyer, mo met sa dan lapriyer. Kifer? Parski mo zanfan sa. Mo anvi, mo rod enn plas, enn semin. Me kifer mo pa fer sa mem zafer pou sa kikenn la? Kifer mo pa fer sa? Mo bizin ena sa mem latitid la. Mo pa kapav ena enn latitid zis pou mo fami, zis pou mo zanfan, pou sa lot dimoun la, non. Non, non, non. Mo bizin ena mem latitid. Amen. Mo bizin ena mem latitid. Mo pou dir wi, mo ini. Alor, se matin, mo frer, mo ser bieneme an Kris, les nou efors nou. Se pa mwa ki pe dir ou. Mo konpran. Dan enn lakaz, si ena bann ti dezordone, Petet pou ou li difisil, me non. Ini ou, mo ser, rod enn kikenn, ini ou se matin. Priye. Demann enn led dan linite avek kikenn. Wi, ena dimoun pa le dir zot zafer pou priye pou zot, dir, tou dimoun, tou bann ser la pou kone. La, mwa, mo dir zot, be kan tou bann ser la kone, li bon. Tou ser la met zot lavwa ansam, kriye Die, mo ser. Me sa, pa li ki pe rezone la, enn lot ki pe rezone. Sa lot la pa pe anvi. Li fini kone li pou gagn seki li pe rode la, la. Parski sa kantite dimoun la met zot lafors ansam, ini nou dan lafwa, ini nou dan lapriyer. Nou ena lamour vremem pou sa kikenn la sorti, me li sorti. Alor li fer li rezonn tou bann rezonnman ki andeor seki laparol de Die dir. Ou kone konbien kikenn mo bizin fer zot konpran sa? Pa les kone. Ki ena ka kone? Aster nou nepli dan lemond aster. Nou an Kris. Nou bizin soutenir nou lezin lezot. Nou bizin dakor avek lezin lezot. Nou bizin pre pou ed lezin lezot. Nou bizin pre pou fer dibien lezin lezot. Nou bizin pre, mo ser bieneme. Nou pa kapav met nou alekar. Non, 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 non. Nou met nou alekar avek le soz de se mond. Nou sers le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu, se lape, lazwa, kan enn dimoun geri. Se enn lazwa sa. Kan enn dimoun delivre, li ena lape, li pa tourmante. Se sa ki nou bizin. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, efors ou pou kapav viv dan sa linite de Kris la. Efors ou, mo ser bieneme. Mwa, mo'nn fer li, mwa, mo ser bieneme. Kan bolom pe vir traver, ou bizin viv dan sa, ou bizin ini dan sa traver la pou sa vinn drwat. Li pa fasil sa, me avek Die li fasil. Avek se Die la li fasil. Tou depan nou. Akoz sa Bondie finn donn nou tou seki bizin. Mo touzour dir zot sa. Kan ou zanfan pou rant lapolis, ou pena nanye aste ou. So semiz li gagne, so pantalon li gagne, so sang li gagne, so soulie li gagne. Tou li gagne. Kifer donn, gouvernman donn li sa la? Pou li kapav al servi lezin lezot. Pou li kapav al servi lezin lezot. Enn bon gid, hein? Mersi Segner. Pou li kapav servi lepep. Me mwa, Bondie donn mwa tou. Die donn mwa lafors. Die donn mwa so parol. Die met an mwa so pwisans. Die met an mwa so lamour. Pou ki? Mo ferm sa dan larmwar. Mo dakor avek lezin lezot. Alor, se matin, mo ser bieneme, viv dan linite de Kris. Amenn ou lavi dan linite de Kris avek lezin lezot. Ou kone kifer Bondie dir nou sa? Pardonn selwi ki te maltret. Priye pou selwi ki te modi. Li koz enn linite la. Nou, nou dir, eh, li'nn fer sa, mo pa pou kapav fer sa. Non. Si to fer sa, montagn la grine. Nek sa enn pou grine sa. Si to pa fer seki Bondie inn dir la, montagn la pou res montagn. Okontrer, zako pou vinn azoute lor la. Bann move laliann pou pouse lor la. Li vinn pli gran, pli gro. Me si to fer seki Bondie, to ini twa dan lapriyer, to mars dan linite, pou ki sa kikenn la sanze, sa kikenn la so lizie ouver, So zorey tann levanzil ki sov. Mo ser bieneme, montagn la bizin ekoule li, dan le nom de Jésus. Mersi Segner, mersi Zezi. Que le nom de Dieu soit béni, béni ce matin, dans le nom de Jésus. E linite donn nou lafors. Kot la nou feb, sa kan nou ini, nou for. Nou gagn lafors. Nou pa bizin bwar malta. Nou pa bizin bwar enn zafer la toulezour, mo trouv bann misie, zot aste enn ti kann, zot dir zot bwar sa la. Pa kone kouma apele, zot bwar sa avan zot al travay, sanse. Me nou pa bizin bwar sa, non. Nou fer seki Bondie inn dir nou fer. Nou viv dan sa linite la. E la nou pou trouv Die manifeste tou so pwisans. E li fek dir nou la, nou pou ena lakonesans. Nou pou ena lakonesans ki e le Die Toupwisan, ki Die kapav fer, ki Die kapav donn nou, ki Die kapav arete. Alor, se matin, mo ser bieneme, pran nou enn desizion. Li demann enn lafors sa. Limem li dir sa. Si enn om de Die ti dir mwa sa, mo ti pe dir, non, be, mo ti kapav ekout li, li pe dir mwa. Me sa mo papa, limem pli gran ansegnan. Li ki ansegn mwa se matin. Li dir mwa, Malbrook, efors-twa pou to viv dan linite de Kris. Pou to kapav konserv sa. Vedir ki mo kapav gard sa. Mo pa servi li zis enn kou. Mo aret servi, mo bizin servi tou letan de mo lavi. Tan ki mo pe viv, mo pe marse, mo bizin servi li. Alor, se matin, mo ser bieneme, les nou vreman ini nou dan tout soz, avek mari fam, avek nou ser, nou frer, ini nou dan lapriyer pou nou trouv de grann soz, pou nou trouv bann mirak, pou nou trouv bann kiksoz sanze, pou nou trouv vreman bann kikenn, bann anfan de Die viv selon lapromes de Die. Nou trouv bann gran gerizon, fer ou enn devwar. Ini ou avek sa kikenn la, mo ser bieneme. Enn kikenn ki pe rod enn led. Kone la lor sa later Lil Moris la, la. Mo pa pou kapav dir ou Lafrans, mo pa pou kapav dir ou lor sa later. Boukou dimoun pe rod enn semin pou zot sorti. Me nou, mwa ek ou, nou ena enn semin de verite pou kapav tir zot. Nou ena enn semin. Nou pase par sa semin la. Alor, ini nou pou lezot sorti. Ini nou, mo ser bieneme. Alor, se matin, les nou priye pou dir, Bondie, ed mwa. Si to'nn dir mwa, efors mwa pou mo kapav viv ladan, pou ke mo kapav pratik sela. Me donn mwa sa lafors la. Par momem, mo pa pou kapav. Me donn mwa. E li pou donn ou li. Li ena pou donn ou. Pa dir, "E, mo bizin met lake la. Sa ena pou gagne, mwa mo pa pou gagne." Nou tou nou pou gagne. Li dir, "Tout ce que vous demandez en priant," li dir, "croire que vous avez reçu." Aleluya. Mersi, Segner. Papa Selest, se matin, to'nn anvway mwa se matin la kouma enn mesaze de bonn nouvel. Segner, pou mo kapav ansegn to pep, se pa mo pep, to pep. Kouma to leker dezire nou viv, Segner Die. Par ki nou viv, par ki nou kondwi, par ki nou et gide, Segner. Se par linite de Lespri de Die. Alor, se matin, Segner, to parol dir, efors nou, vedir to'nn trouve nou inkapab. Me se matin, Per, nou ena enn zorey, nou'nn tande, nou ena enn leker, nou'nn konpran, ki se matin, Segner, to pa fer aksepsion de personn, twa. Non, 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 non. Alor, efors nou, mon Die. Efors nou pou nou kapav viv dan linite de Kris. Parski biento to pou retourne. To pou vinn sers enn legliz san tas, san defo e san rid. Nek sel kiksoz ki pou kapav fer nou pena sa rid la, pena sa defo la, Segner. Se la kan nou viv dan linite de Lespri. Se la kan nou viv dan lafwa. Se la vreman kan nou viv dan laperseverans. Se la vreman, Segner, kan nou ena lapasians ki vinn de twa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Segner, se matin, mo loue twa. Mo beni twa, mo rann twa gras e mo dir twa mersi. To pou ed nou, Segner. To'nn promet nou, Segner, seki nou demande an ton nom, to pou donn nou. Se matin, nou pe demann twa sela. Nou'nn al remarke, Segner, nou'nn fose. Nou dir, Segner, nou enn anfan de Die. Nou dir nou pe al legliz, me ena bann klas dan nou lavi, Segner. Mo'nn al konpran. Mo'nn al konpran, Segner. Sete mank linite anver lezin lezot. Sela, Segner, ki aport, Segner, bann retardman dan nou lavi spiritiel. Me se matin, Segner, mo pran enn desizion. Mo pran enn desizion. Mo'nn et apele pou mars dan linite de Kris. Alor, se matin, Segner, mo loue ton nom, mo beni ton nom, Per, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen. E mo bofrer ti malad, res dan bous, li atake.